Assalamu aleykum, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe an julɓe, haray ko anndingol on, meɗen créé ɗo groupe ka janngete Qur'an, ka janngete Qur'aana. Haray non ko karamokoojo égyptien jo woni e fiinude ka duɗal. Haray ko mahen ka ngesa diina. Haray kala intéressiɗo, tawɗo no intéressé, no faala janngude Qur'an, faama ƴi'e ɗen, faama ñaawooje ɗen, ko on tun non ko aarabuujo. Haray o nanataa pulal. Ko woni non, inchallah, kala faalaaɗo, ka Faatiha wona e fuɗɗeede, inchallah. Haray meɗen torii non ko fanɗi fanɗi o 1000 personnes ka groupe. Haray meɗen torii 1000 personnes addooɓe numéroji mun ka groupe. Haray kadi groupe on ko janngetee ton kon, ko min yoɓata jannoowo on, ko min yoɓata. On tigi no faalaa ka heɓa baraaji, ɓay no anndi goonga ɓeya ka woni e yaade ton, hino ɓattaade tun. Karamokoojo on ko égyptienjo. O waɗanay en darsu Qur'aana kala faalaaɗo. Kanko janngoowo on o yoɓataa 1 centime. Ko min yoɓata karamokoojo on. Ko mi wowliri non, ko min yoɓata, ko fii wata woɓɓe faale sikka hara ko kañun yoɓata. Ko ɗun waɗi si mi wowli mi précise. Si naa ɗun woɓɓe sikkay jooni hay si no faala ɓe na heyta taw hara ko ko yoɓetee, maa hara no satti. Haray non ko 1 heure de temps o jannata. 1 heure de temps o jannata. Kadi haray ko deux fois par semaine. 1 heure de temps o jannata, ko deux fois par semaine. Kala annduɗo no intéressé, haray mo waawi lan addande numéro makko. Miɗo toroo non fii Alla, ɓe Junkun ɓen, ɓe Hoore Korse ɓen, ɓe Hamaare ɓen, attee addugol numéroji mon ɗin. Attee addugol numéroji mon ɗin, ɓe Junkun ɓen, e ɓe Hamaare ɓen, e ɓe Pita ɓen, e ɓe Labe ɓen, Maamu, Maali, Yemberen, Dingiraawi, partout, inchallah. Haray miɗo torii on, yo on addu numéroji mon ɗin, men ajouta on. Meɗen faalaa 1000 personnes ka groupe. 1000 personnes ka groupe. On nodday lan ka 0034 635 162 314. Kala kadi faalaaɗo heɓugol pour hiña, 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 yo naatu ka deuxième phase maa troisième. On yi'i, menen fof jooni, e nder ɗo duuɓi 5, haray hannde kadi, inchallah, on yi'ataa ɗo ɓalewol. Haray fof yahi. Haray fof woni dane, inchallah. Haray men wonti blanco. Haray on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah.